Bon, décision, l'État vu ça bien, parce que la mission de Botami, tout le monde a rompu caca, tout le monde a rompu et comme ça la mission bien. Le problème est que non, Babouka Nyonso, oui, il y a un embouteillage dans la Mboka, mais il y a un winner. Winner, c'est la seule compagnie où ils ont vivre, où ils ont ça la mission de vivre. Tout le temps, ça va dans Winner, tout le temps, ça va dans tout le temps, tout ça va misalater. Tout ça va licencier, va garder, va diplômer. Depuis que la 6e classe, les habitudes dans la compagnie, attends sous ce transport dans la salle. Les seules compagnies où tu as Winner. Winner, ils ont ça, la mission de foot à Bandaku. Winner, ils ont ça, tout le temps, ça va. Il y a un moment où on a une personne qui a dit que embouteillage, tout un bateau. Et j'ai dit bien que. Mais pour la winner, vraiment, en tout cas, basimbaté. Téléphone, on a réservé, on a match à 50 000. C'est le bobo qui winner. Bobo mi, bobo ya bana na biso, milimu ya bana classe, bana moya matano zate. Aujourd'hui, on a vu ce winner, il a vu ce bon winner. Mais maintenant, il a protégé winner. On a pour ma fille, il a vu ce quota. Aujourd'hui, on a winner. Au bout, on a winner. Ah, mais ma fille, soit un bon mot. Ah, la personne, on a dit, le robot a winner, mais on y est. Après, on est là, il y a pour on a vu et pour ma fille, il a vu ce quota. Moi, je vais aller à Lucas, je vais aller à Satra. Je vais aller à Piaga, je vais savoir si je vais aller à Beti ma 1000 francs, olé moi, 15 000, 20 000, bénéfice à moi là. Je sais quoi, je suis au bête acheté, je suis au bas, je suis ça tombe. Je vais la binonini. Pour la motindo l'État il y a beaucoup de Babylone, c'est-à-dire qu'on crée un embouteillage. Et tant qu'il y a patriote, tu peux faire congolais au lobby. Pour population, passage normal. Conseil l'Europe, c'est la bande parce que Tonga, ça va être qui a l'État. Conseil l'Europe, ça va. Avant qu'on trouve la qui est dans la commune. Et papa, il y a un droit. On va dans le droit à refaire sa autorisation à Tonga. Nous sommes pas fait autorisation, on a mesure à cadastre. Il y a un autre qui est là. On a l'État qui est à la perte. On va dire à Basali les noms. Les amours. On a quoi net, on a un bon côté, on a un bon côté. Vraiment. Et ça, la passe, on a comme un tourier local. Otonia mon Angela, au pètre. Vraiment, on est trop ça concerne à Bateau Moussoutou. Otonga sous Angela. Merci. Merci. Comment Papa Gaston et les Bola. Nous avons appris par la voix de la population que le ministre provincial des infrastructures de l'environnement sera sur terrain pour démolir
ceux qui ont occupé la prise publique depuis plusieurs années. Et raison pour laquelle, comme élus, nous sommes sur place, on a écouté les deux sons de cloche. Il y a les gens qui ont perdu leur maison, qui se plaignent, mais on a aussi vu l'autre camp de la population qui se réjouissent parce qu'il n'y a pas de parking, il n'y a pas de route. Les gens qui vendaient ont vraiment ont occupé ça illégalement, raison de notre présence à Télé. Toyoki Awa, comme élu à peuple, Toyoki, qui est ministre provincial de l'environnement, et Sengelaki Akobuka, en prise publique, Batubazouaki, pour Lukanzela, Kobongisa, yango Toyoki comme élu, Toyoki va colonner coupé, Valélie, n'est pas perdre biloko la bango, mais comme super population, et c'est pas que Nzele ezalaka te baokipa biloko tomoni na nsima na biso baekole oyo ekangamaki. Nzele eza te mpona bango batongaki illégalement. Awa toza na Montpenga bon. Route bypass, je pense, si je ne me trompe pas. Toyei restaurer kaka l'autorité de l'État. Tu m'as occupé en prison depuis des années. Je crois que je plus de 30 ans. Occupé en prise de manière anarchique. Bazouaka nini précaire, bazouaka précaire, pour à l'époque. Ça s'est consolidé et comme Bandaku, batongi ba étage, ba profiter dans l'État, la faiblesse à l'État ya Tangouana. Mais la personne c'est pour que tu connais Tango ya Daniel Bumba, son excellence, monsieur le gouverneur, à qui je salue au passage. Moi c'est qu'ils ont soutenu. On doit restaurer l'autorité de l'État en bref. Batongi en toute complicité, ça va profiter de la faiblesse à l'État. L'État a l'amour qui l'État a bien récupéré l'espace. Il y a une situation où on a un embouteillage. On a la chaussée. On a une prise, na devanture. Il y a l'école de ciment, par exemple. L'école de ciment, il y a 3 à 4 mètres. Il y a le petit immeuble là. Soit l'immeuble est en profondeur, il y a 3 à 4 mètres. Mais l'immeuble est mobile. Donc, l'État a dit que la zone est pas de ma belle, il y a un restaurant. Bon, dans le titre, comme on a eu peine. Tu as un côté, dans le Kenda, Monga Fulo. Tu as benda, comme ça, on va pas en milieu. Mais il pas urbanistique, ils ont renseigné sur ma on va essayer de récupérer l'espace. On a un Makamwakala. Je pense que Bougaki na côté Montfleury. Na rivière, on a comme on a souligné. Mapenza. Pour moi, je vais dire que je déjà là. Tu fongoli na muninga na ngai infrastructure. Parce que quand qui permet il y a personne là pelouse store et comment qui marché. Nous allons fongoli déjà. Partout en casse on a ligne. Tu pourquoi qui na rond-point bimois là. On va bien la bimois là bon marché. Nous allons localiser dans la poids lourd. Mais partout en casse il y a un projet. Voilà, on va remplacer l'espace dans le parking. On vient de désengorger chaussée pour la garaka pour fluidité. La situation est là. C'est une route très importante pour la ville. Donc, fluidité est là pour tous les sous dans la bouteille de Zagat. Nous répondons à Moukoussé, nous avons un terme, nous avons une construction méchante. Nous avons restaurer l'État. Nous avons été à la douane. Nous avons une construction méchante. C'est pas comme que l'État a vu l'eau en particulier et puis en général, il y a plus Mobimba. L'État a la Mouki. Donc, basons ça l'État à douane. Nous avons bâti pour la Mokano, l'État aussi vraiment. Bon, développement, ma boya. Développement, ça est l'eau école armée on a zotala awa ngana bandi primaire awa depuis 1970 mir oya armée tout zotala yango oyo bafula ba vivi otala tango kala bane botela ma awa l'état soki azongisi nzela ndenge ezalaka bana biso ezali plaisir corrompre informateur on est tozala alors pour ngai initiative pour l'état azui eza bien OK et loko nyose mo ba na ordre. C'est ça. La camarade Moko a la maison à l'hôpital parce qu'il va me l'être depuis semaine passée. Balongo va le côté. C'est que yo jusque là mon dans l'état té. Ah bah ça déjà averti. Mais on a pu sur ton zaba autochtone il y a côté oyo initiative de l'état et d'ab bien. Merci. Dans zone à net dans la carte. OK merci. Merci.
ça la perte c'est tali bango. Non, de ce côté-là, comme vous avez mis le parti, est-ce qu'ils peuvent reconstruire ça de ce côté-là? Ils font quoi? C'est pour eux. Pas libéré. Côté même de quoi? Papa, si nous avons par rapport à la décision de l'État sur la on est d'accord, les choses avant de c'était moi qui ai qui malheureusement les vendeurs au téléman à rond-point, l'espace des Arabes néné. Ville et là, on va récupérer l'espace qui va utiliser qui n'est d'accord avec ça. Pour le moment, en tout cas, l'État soit une décision de Assala. Pour lui, ce peut se mêler. C'est que les espace vide, il y a l'État. Mais oui, exploiter, on a un supposons. Bon, et quand on a l'air fait un régime en route, les Babylons, il y a qui. Si l'État va suite au canon aussi à détruire l'espace où nous sommes occupés illégalement. Et tant que le peuple congolais, citoyen congolais, il y a l'opinion. En tout cas, soit c'est normal, dans le sens que les bateaux sont occupés ici comme illégal. Ce qui est l'État fait, c'est que les coquilles sont ici. On a un problème. Mais ceux qui sont l'État a dit que c'est vraiment illégal. Non, il faut assez la rigueur et la loi. Merci. Et les sous-sols appartiennent à l'État. On a l'Ikanisa Moussalo, l'État Sosala. Bon, l'Ikanisa Moussalo, l'État Sosala, et ça va décision. Alors, il y a des limites, des débordants. Espace il y a pas de makolo ezate, bato mitu katongo ezate, yozo sala coincé vraiment. Bato pinisa wenze tina balabala l'État. Okoleka boy, yo okwanza biloko nanga, boy na boy, babani kofinga yo. Okoleka boy, bata moto bachimiki yo. Oyende l'État to sala bien, azo fongola nzela, po mwana mboka tambola na kimia. C'est que yo encourageant ngo. Na encourageant ngo eza bien public. Les personnalités. La bateau basomba mapango bakipa espace à l'État te conseille européen ça bon. Bon bateau basomba mapango batira espace te na opesa bango conseil que non elle batie les limites à respecter limite na e. Ayi batie limite ya l'État. Ce qui a donné la limite à l'État et l'État va décision. Balo batie non l'État na biso aza motia mabe. L'État aza motia mabe te aza malamu. Ya mwana tosala makambo na e. Merci. Vraiment, merci, l'État l'a raté. Ceux qui disaient que Bumba dormait, Bumba ne dormait pas, mais Bumba réfléchissait, travaillait. Le lot va monter Moussala ou Bumba Dosala, avec sa ville, dans la salle de slogan, et qui s'est Zobonga, et Zobonga. Oh, ils ont rond-point, ils sont en Nengue Zalaki, développement Zalakabeto, merci. À ça, les forts, j'espère que le développement est bon. Merci. Suivez votre magazine d'actualité Focus Plus 243 pour ne rien rater sur la sécurité, la santé, la politique et que sais-je encore.